Talofa lava o se faaopoopoga o tala fou a le Radio Samoa mai Ausetalia. Faaletonu le tau i Sini mai lava i le po anapo, ma ua faaleaogaina ai nisi o faigamalaga i le aso. O le storm na aafia ai le itu i sasae ma gataifale o New South Wales faapea foi ma vaega o Victoria na aafia ai uiga louloua o le tau. E lata i le 100 valaau mo fesoasoani na faaoo ane i le State Emergency Services i totonu o le 24 itula talu ai. E tulaga ese foi aafiaga o matagi i le tele o vaega o Sini, aemaise lava i le itu i Matu. I Vitoria ua faamauina le oo atu i le 122 kilomita i le itula le malolosi o savili e pei ona faamauina foi i le vaai tau. Sa matauina le tele o mea na faaleagaina e le gata i vaega o fale, togalaau, ia ma meatotino a le toatele. Ua folafola le Faigamalo a Niu Sauelese le $800 miliona e faavave ai le faagasologa o poloketi tau malosiaga. Lona uiga o le a vave atu ona maua ma le māmā ma taugofie ia le eletise e faaaogaina. O le Transmission Acceleration Facility Investment o le a o latou konetiina malosiaga faafouina i le Setete ma o le a aofia uma i le Tala Faatatau o le Tupe. O le faaputugatupe o le a faamautinoa e faamalieina e le Setete taulaiga ua faatulaga mo le sapalai o le eletise ma inivesi mo le lumanai. O le faaputugatupe la lea o le a aofia ai foi ma uluai galuega mo le nofoaga mo malosi faafouina i le itu i sisifo tutotonu aemaise le nofoaga i Hunter ma le Waratah Super Battery. O lo o faaeseese le faatulagana o poloketi ia ina ia lagolago ai le tusa ma le 5,000 o galuega faufale ma le oo atu i le 10 piliona e inivesi i le itulagi lea a o le i oo i le 2030. O le tamaitai o Marise Payne, o le senatoa aupito i umi lea ona tautua i le itupa o tamaitai i Ausetalia, ua folafola i le aso lona malolo litaea mai upufai o Malo i le faaiuga o le masina nei. I se pepa o faamatalaga ua faalauiloa i le aso, faailoa mai ai e le faipule o le Liberal e mitamita i le auaunaga umi 26 tausaga ua ia galue ai. Saunoa Payne, o le maua o le avanoa e tautua ai le atunuu i le umi na i ai o se faaaloalo maualuga ma e mitamita ai. O le 1997 na mua'i ulufale ai Payne i le Senate ma e tele avanoa o le Kapeneta na galue ai i le faigamalo talu ai. O isi avanoa na ia umia o le Minisita o le Va i Fafo faapea ma le Matagaluega o Tamaitai. Ua molia se alii i le maea ona aveina atu o se pepe i le falemai o i ai ni manuaga i le itu i matu o Kuiniselani. O le pepe na o le 7 vaiaso le matua, pei ona lipotia e le Nine News, sa ave atu i le falemai i Moranbah i Mackay i le aso Lua o le vaiaso nei. Faailoa e leoleo o lo o faia le suesuega i le mafuaaga o manuaga o le pepe, ae e 23 tausaga o le alii lea na pueina i le aso ananafi ma faia loa i ai moliaga o le faaoo manua. O le aso ua faatulaga e tulai ai lenei alii i luma o le faamasinoga. Ma le tala mulimuli, ua faaauau pea le faiaoga a le Wallabies o Eddie Jones lana masani e iloa tele ai e tagata o le faia o tofiga e le i manatu i ai le toatele, ma e ono manatu nisi e i ai ni ona lamatiaga aemaise i le au a le atunuu. I le filiina o le au a le Wallabies mo le ipu o le lalolagi, ua fili ai nei foi e Jones le alii talavou o Ben Donaldson i le au amata a le Wallabies i lana uluai taaloga. Sa manatu le toatele ua laki le maua o le avanoa o Donaldson i le au, ae 24 tausaga le matua, peitai ua faateia nisi ina ua fili atu e amata i le uluai taaloga. E le i ai lava se malo a le Wallabies i lalo o le taitaiga a Jones talu ona toe filifilia e avea ma faiaoga, ma ua mataituina foi la e le atunuu le alo atu o le Wallabies i le ipu o le lalolagi i ana taaloga i lenei tausaga. Ia atoa ai foi ma le tapuaia o le alofaiva o le Manu Samoa ma nisi au ua faapena ona aofia ai i lea foi faamoemoe tele o le lalolagi i le taaloga lakapi, ia taunuu ma le manuia foi ia faiva o nai alo ma tama fanau a si o tatou atunuu. Manuia le faaiuga o le vaiaso, ia faafetai foi le faatasi mai. Soifua.